Horas madihita salhutna. Kami atas nama Perhalado Pasahaton, selamat hari Minggu apen napadua mahita salhutna. Suak songoni Pasahaton nami do utabi tuamu amanami inanami nama dohoti permingguan secara live streaming di Bagas manang di dia pehamu di Batama nama dongan kita salhutna. Adorak sota mulai perminggu ta martangi yang mahita di Bagas dan Ruhat Tabi. Amin. Topik minggu disadarion di minggu apen paduahon. Marhaba diaon manomu arini Kristus. Alani tapuji matuhata marede mahita. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Ida ma hatop doa uro tiop mana di honwaing asa unang adong na mabuat tupalmi. Haleluya. Martangiang mahita ali amanami na di banua gijang nama dok mauliate do hami tuho ala di paboton ho tu hami mariti hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus na lausal pudusugok langit do tano alai na hodu do anggo hatam rodi saliling lilingna akup ni iko patar dus dogot saluhut jolma di jolo ni habangsa paru humami saya sima roham dihami pahot marohanami marhabur siawan dihatam mariti hite tod di pardodia padungo mahami jala paringgas mahami martangiang asa marlas di roha hami pai mai mahon ho jala asa dapat haluaun anguluan nasura-sura. Amin. Tapuji matuhatta marede mahita.
tamardalani di dalam laut surgoi. Sai Yesus mata bain dongata ilas di roh sakbe. Sai tiok matong tangada tagihon suara nai. Ihuton matok tong lakana na dengan pamai nanai. Tangion hamu mapati ni debata ima natar surat siam pati perjulu sahat tupati pasapuluhon songonoma hatana disi. Patik perjulu audo jahuba di Batam ninna di Batata dan jadi merakup ahu bahenommu di Batam. Patik paduahon dan jadi ganamu jala dan jadi sumanommu manang ahana di bawah gijang dohot na di bawah tongon rodi na di bagasan aik na di torun di tano yang gotung gabi si sobaon manang sioloan. Patik pa toluhon dan jadi dohonon guarni di bata yang gosoture dalana ayhona humma sogot akka nama siniang di guarna. Patik pa paton ingot hamu apa badiaon jari minggui dinaon mari maula hamu nasa silomu alai angguari pabitioni ari pada badiana ni Jehovah di Batam doi dan jadi ho mengula anggo dina sadari manang anak mupe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halape nama gibati hutam ai dinaonom ari do topa di bata langit do tano do laut do nasa isina dungi maradia do ibana jari papi Johoni di bahini do ubain nari pasu-pasu di bata Jehovah ari pada janai jala di parbadiai. Patik pali mahon iko pasang apa mudo naturasmu asa mertua ho jala leleng mangolu di tano nani lehon di Jehovah di Batam diho. Patik pa onopon unako mamunu. Patik pa pituhon unako mangalaku. Patik pa waluhon unako manako. Patik pa siahon unako olo mahatidakon hata nasudutu meraloho dongan jolma. Patik pa sapuluhon dan jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dan jadi haliangan ni roham dongan saribe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona buru-buru manang lebuna manang hudana manang dia pe ugasan ni donganmu biha pada ni debata tadi ngotupati na sapului odo au Jehovah di Batam ninna di Batata pargogo na sudosan jala parimas siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna rodi sudut patoluhon rodi sudut papaton pinopan yaka nasugoroha diau alai asidur haku yakka nama ribu-ribu akka nama holong roha diau naso mangalausi patiki ido sahatna atong tak mangidogogo meta Tuhan di bata lamang ulahom patik nai ali Tuhan di bata saya pergugui mahami maulaun naombar tu patik mi amen. Tapuji ma tuhatta maret de mahita. Sa
makroha dihasiaganon di bain godang di dosa na di portibion sai hemamu padirga kulumuna ai hamoraon buna do Jesus itu ibu maulahana manopojol mai sudeha sangapona tarida madisi sai borhat mahamu manomu rajamuna magalak sulumuna ibana rotibu tabotowi ngadusata martangiang mahita ali Tuhan di bata ama perguguna suatu dosa jala para siroha dang lomoroha midah matian ni pardosa mula manian parjahati cuma di kondalana asa mangulu ibana ido di pangidurham alani i ubain pangidurhami saya sudah timatur torum asa unang mangunabi tuhami saya sesa sudi dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham saya pergugui mahami asa mergugu hami mari dihiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasan di dosata. Mucat pe akadolok jalah mutal akarubian. Alai anggo parasian ni rohaku. Nasotu pamucat siako. Jala badan ni hadameoku. Nasotu pamordit ninna jahoba siasiho. Hasangapuma di debata na digijang. Amin. Tapuji ma Tuhatta maret de mahita. Sai puji ma Tuhatta Jesus Kristus sasangap pagtulus inujima karnada nasahat
Hani di bata epistel di minggu sadarion tersurat di pestalmen biddu 24 mamuka maisian ayat na parjolo sahat do ayat pasapuluhon tajahama mastika soring manang secara responsoria auma na parjolo go di Jehovah do tanon rodi isina portibion dohot pangisina ise do na jari nakuk dolok ni Jehovah jala ise do hum pajongjong sogut di hajonjongan ni habadian nai ima halak na maruri pas-pasu sian Jehovah dohot hati goran sian di bata ni hatuon nai patugijang mato hanguna hamu ali akaharbangan patugijang mahamu ali akapitu sian narobi asa bongor raja ni hamuliaon patugijang mato hanguna hamu ali akaharbangan jala patugijang mah hamu ali akapitu sian narobi asa bongor raja ni hamulioni ola nido sahatna martua do akan atumangin hatani di bata jala upiosa amin tapuji tuhata maredde mahita Suntigor rohani narotumo pojol mai ai raja nabadiano uhud parasi sude nama ngarsahi tabe ipeta puji ma Tuhan tadebata tape rungjina kona rajai roha tape sai sonang do masuk rajai nang si ipeta puji ma Tuhan tadebata tahatidak koma hata hapor siautai songona hatidak kon dinongata sahapor siaon di sedo portibion rak mahita madok au persia di bata Jehovah
ido ama pergugu na susah natu mapalangi dohotano au porsia Yesus anak di debat Jehovah na sesadai imana tibuhunis Maria na gabi-gabian santon di perbadia adorak sobuan ido tuhata natu mana birnit di pengumuman silatus namati terpajal di bana di hau sila na tua tutumut konoro dung patuluhon namanai tu surgo amanai parguna suatu sani disimei bana pemulak sugo tutan on mangumi halak na mangulu do namate au persia tondi perbadia jaladong sada huria na badia huria hatu panyala Kristen akan na badia do desan dosa do diatain mando mulak mangulu sugo daging halak na mate do dihanguluan na sudah amin. Tabigima ede puji-pujian sian kor ina.
tabegema titing namasa di menguta sadarion. Horas odolan nitikting Minggu tanggal 4 Desember 2022. Sada pakobasion. Sada titik sada goar ni minggu ta sadarion Minggu Advent 2 topik minggu marhabadiaon manomu arini Kristus. Manang hidup suci dalam penantian hari Kristus. Sada titik 2 Padidion Nabadia. Di hari Minggu sadarion tanggal 4 Desember 2022 di parmingguan pukul 10 WIB patupaon ni huriata do pandidion Nabadia tu poso-poso yanakon ni huriata toropna walu halak tolu bawa dohot 5 boru. Sada titik tolu pelean. Hobar tu surat pereses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Pendeta Bernard Manik MTH nomor 500/8 D titik Walu DKI garing 10 Sada 2022 tanggal 24 November 2022 Lao manggalang dana dohot pelean khusus mangurupi korban gempa bumi di Cianjur dohot humaliangna. Di hari Minggu sadarion tanggal 4 Desember 2022 di parmingguan Manogot, Arian, Botari, patupaon ni huriado papungu pelean tujolo. Sialani i tapasahat mai dung sidung jamita marhite amplop naung di parade huriata dohot pelean tu panitia Natal umum HKBP Kramat Jati. Sada titik 4 acara tahun baru parmingguan tanggal sada Januari 2020 tolu pas di hari Minggu patupaut tado parmingguan holan sahali masuk pukul 10 WIB sahat tunas nasipul dung selesai permingguan dipatu pado parsipanganon acara tahun baru nani hasuhuton opat padita HKBP Kramat Jati inganan di ruang serbaguna. 2 Pakobasion Koinonia. 2 titik sada anggota ruas Nataba mamuka Minggu sadarion tanggal 4 Desember 2022 di Jalo Huriatado keluarga Boy Murer Hamonangan Situmorang Inata Tresia Maria Gunawan Nabaru Marhasohotan tinggal di Jalan Raya Bogor Gang Kimeli RT 2 RW Sada nomor 52 Kelurahan Tengah, Kecamatan Kramat Jati, Wik Tengah. Barita Nasorang. Nah di hari Kamis tanggal 24 November 2022 di basa-basa hontu hatta do sada anak paduahon bawa di keluarga EJ Dolok Saribu Tubuni Inata M Boru Manurung Sianwik Balekambang hipasdo dakdanaki nang suang songoni natorasna. Natal Sekolah Minggu di hari Jumat nanaingro tanggal sia Desember 2022 pukul 10.05 sahatu 10 pitu Natal Sekolah Minggu Naparjolo Horong TK sahatu kalas tolu SD
Laos diuduti Natal Paduahon di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2022 pukul 10.05 sahatus pukul 10.07. Natal Sekolah Minggu Horong Kalas Opat Dohot Kalas Onom SD. Patoluhon Pakobasion Marturia. Tolu titik sada. Ruhut Parmahanian Dohot Pamisangon atau RPP. Hobar tubuku Ruhut Parmahanion Dohot Pamisangon atau RPP HKBP tentang perkawinan bab 4.2 poin C halaman 40 tolu. Nama Mamuka Minggu Sadarion tanggal 4 Desember 2022 Hona Ruhut Parmahanian do Pamisangon atau RPP HKBP siala sorang danak dang ditikina dope. Paupaton Pakobasion Diakonia. Na di hari Kamis dohot hari Jumat tanggal 2 Desember 2022 Dewan Koinonia, Seksi Sosial, Seksi Kesehatan, dan Seksi Kemasyarakatan dohot tim HKBP Keramat Jati Borhat Dosian Huriata Patupahon Kepedulian Aksi Sosial dohot na patupahon pemeriksaan kesehatan nahona bencana korban di Cianjur naniuluhon 2 padita Ima Padita Dr. Ana CH Vera Boru Pangaribuan dohot Pendeta Oloan Sitohang STH MPSI. Palimahon nama ragam. Odolan nitikting naso di jaha di odolanon, boi mata jaha di warta jemaat, naung dikirim di wik masing-masing. Songonima sahat nitikting di mingguta sadarion, Horas. Tabigima edi puji-pujian sian kor ama.
dihamu aman dainam tabereng jala tabayu yudma pakobasyon ni hudiatta mengurupi nahona lalo mana gempa di Cianjur tabereng ma di fokus. Kunjungan Diakonia beserta Pendeta HKBP Kramat Jati ke wilayah Cianjur, Jawa Barat pasca gempa bumi. Senin 21 November 2022, Pendeta Resort HKBP Kramat Jati, Pendeta Dr. Anna Vera Boru Pangaribuan, beserta Diakonia Taparhalado HKBP Kramat Jati kepada warga yang terkena bencana gempa bumi di Cianjur, Jawa Barat. Adapun wilayah yang menerima bantuan sosial ialah Kampung Baru Lega, Desa Cirumput, Kecamatan Cugenang, Cianjur, Jawa Barat. Bakti sosial tersebut dilaksanakan selama 2 hari, yaitu hari Kamis 1 Desember 2022, Dewan Diakonia dan Pendeta HKBP Kramat Jati yang didampingi Ketua RT 1 Kampung Baru Lega, Desa Cirumput, Kecamatan Cugenang, Cianjur, Jawa Barat telah melaksanakan bakti sosial, serta bakti sosial tersebut berjalan baik dan lancar. Adapun barang atau perlengkapan yang disumbangkan ialah obat-obatan, bahan pangan, serta HKBP Kramat Jati mengadakan pemeriksaan kesehatan terhadap warga yang terdampak gempa bumi Cianjur, Jawa Barat. Mau beli lagi, tetap semangat ya, divideokan ya. Ya. Tetap semangat. Tetap semangat belajar. Tetap semangat belajar. Tetap semangat bantu orang tua. Tetap semangat sembahyang. Demikian pertemuan kita, udah bisa ya, selesai acara kita untuk anak-anak ya. Pokoknya tetap semangat ya, itu diingat. Jadi kalau ada misalnya gempa lagi gak usah takut ya, sembahyang ya, oke? Ya, untuk anak-anak kalau ada orang tuanya yang sakit, yang mau berobat ke sini ya. Habis ini kasih tahu orang tuanya yang sakit berobat di sini. Atau kalau ada adik-adiknya yang sakit juga bisa berobat di sini. Bisa di sini sama Bu Dokter. Oke? Oke. Silakan. Boleh, jadi silakan. Kasih tahu ya. Boleh pulang. Kami pulang dari memberikan bimbingan pembelajaran kepada anak-anak supaya mereka, anak-anak SD, tetap kuat, segar dalam segala bencana alam. Mereka pintar-pintar banget deh. Dan serius belajarnya. Mau dia latih, Iya. bernyanyi, mendengarkan cerita, dan bisa belajar bahasa Inggris. Mantap. Iya. Mereka Ini semangat. jalan kami ini jalan tikus, sangat sempit, yang bisa dilalui oleh kita. Jalan kami ya, guys. Jumat 2 Desember 2022, Dewan Diakonia dan Pendeta HKBP Kramat Jati yang didampingi Ketua Pokja Cinta Baca sebagai mitra HKBP Kramat Jati telah berhasil melaksanakan bakti sosial yang kedua di daerah Kampung Baru Lega, Desa Cirumput, Kecamatan Cugenang, Cianjur, Jawa Barat. Adapun bantuan yang didapatkan warga Cianjur berupa obat-obatan, makanan,
serta pemeriksaan kesehatan. Yang tadi 110 atau 70? Sama ini vitamin dan aliran darahnya lancar. Makanannya ada oleh-oleh dari Jakarta, ya. Cepat sembuh ya, Kak. Mungkin semoga sehat ya. Sehat ya. Salah. Benar-benar salah. Oke. Sudah bisa belum? Jadi duduk. Ayo kita duduk. Sekarang ada lagu. Ini lagu tapi hilanginnya. Tahu lagu Topi Saya Bulat? Tahu. Hilangin kata bulat ya. Dengar tahu lagu Topi Saya Bulat? Untuk kasih kami ke pengobatan ya nanti kalau udah gitu. Ya. Tahu lagu Topi Saya Bulat? Hilangin kata bulat ketika bernyanyi. Tapi gerakannya nggak boleh dihilangin dong. Jadi contohnya gini. Topi saya bulat. Doa dan harapan dari jemaat HKBP Kramat Jati, semoga warga yang terkena dampak gempa bumi dapat menjalani hidup dengan normal kembali. Tapuji Mahatuhatta, maret di mahita, laus tapapuma pilihan sadaa dohot sadabi. Sudenang tinoruan ni patik ni simusai sai rohamu tuhasonangan nadi bagasan Yesusi Ainu ngadi tosi Jesus doi hoti sibolis nama ngako honton dimi dapoton manuai Tuhanmu nang romambain haluanmu mapos marohami disi.
podanai naik patuduh hono nadalan di hono aing tu surgoi aina buni anggona jolo patardo di sudena olo persehat itu hatai ibana dona paboahon saluhut nahina lomohon di debata amanai. Jami saja kon ibana turo hamale asanga pona di tadi kon membuat dangol bitahe atong sai tiop matangana papuana di rajaana uhud di ramotanaho mama kona berjumpa tundal honon mudona roa lama ngoloi rajam nang Tuhatai. Amin. Selamat Advent Madhita saluna manginang. Tabuka mabibelta asata jaha hata nabadia turpu jamita di minggu Advent na paduanon imana nenet sian buku Filipi bindusada mamuka maisian ayat tolu 1 ayat 10 sada. Filipi bindusada ayat tolu 1 ayat 10 sada. Pujaha madihita luhut namanginang songonon mahatani Tuhan. Mauliate hudok tu debatakku ganup huingot hamu. Toktong manang sadiari pe hutang yakok kamu sudena sian lasni rohaku do hula tangyaki. Ai wingot suara muna tu barita nauli sian mulanai sa ro dinuaing.
apala on mapos ni rohaku nangupuk kaulau na denggan di bagasan hamu patulusoni idoi saro di ari ni Kristus Yesus tamado songoni rohaku mida hamuna sude ala di bagasan rohaku hamuna erap partohap diasi ni roha na tuawido hamu salut na di natar hurungiau nang di natar hutariason jala wondol hon barita nauli ai debatado saksiku di balgani si holhu mida hamu sude manyuton pangisi ini Kristus Yesus jala ondo hupangido naing malam sumurung holong ni rohamuna marurat di parbinotoon doh dinasa panimbangion partondion laho manakasi narumikoti asa polin hamu sotar tuktuhon sarodi arini Kristus asa ramos hamu marparbue hati goran maritehite Yesus Kristus bahen hasangapon jala puji-pujian di debata ima saatna hurian itu hatta sonari nga masuk kita tu minggu Advent na paduahon di Advent na parjolo topikna songon dia do hita manjakon raja na mangalehon dame na sumurung tu portibion sonari topikna diarahon hita rohado bangso ni dibata akan porsea tetap menjaga habadiaon tiki manomu arini Kristus jadi tondi ni adveni ikontok tongdo amanginang ape di bagasan abarani hati-hateta unang berubah semangat Advent dohot pangaradion dirita lau manjakon Yesus Kristus dohot muse di bagasan ape non ternyata dakolan disuruh hita para dihon diri amanginang hal ternyata diajak dohita ditaringot tu mengingat sudi akka haulion sudi akka lasni roha sudi akka ragam pasu-pasu natajalos yang dibata marite Yesus Kristus jadi ingatan itu adalah hal yang paling fundamental di dalam memasuki step by step tahap-tahap menuju Advent satu Advent na paupatonanon hurian itu hatta amanginang hiado mungkin hita pajupang dongata na nunga 10 tahun dak kia pajupang baru pe pajupang hita manang di kondisi ahape apalagi molo somal hita manyuton aka acara reuni setelah 10 tahun kita tidak bertemu tidak ada komunikasi dak ngadong komunikasi dak kita makatai manang via telepon, via Instagram, Facebook, dohot aka surat, bahkan si pata dang taboto di dia ibana maringanan. Jala ibana pedang diboto, di dia hita sonari maringanan. 10 tahun kurun waktu yang sangat lama sekali. Lelengi molo dokon 10 tahun. Alai songon dia do molo pajupang hita misalna ali-aleta dongata sahabatta. Setelah 10 tahun tongdo bagas panandatai amang inang sarupa songon naujui bohado yang terjadi suasana pasti berbeda pasti merasing naujui rap minum rap hundur rap margrende rap margitar rap martangiang rap tugareja tiki naposo bulung isarana tiki mar remaja, tiki mar sekolah, tiki SMA misarana, tiki di bangku perkuliahan kita, alemuse 10 tahun kemudian kita ketemu, pasti suasana itu akan berbeda. Dang songo naujui kita kompak.
pamerengat tapi pasti toho doi bana on manang daun. Apalagi kita tanda kurus doi bana sonari mo botang musik. Toho doi bana on manang daun. Pasti agak kaku. Bahkan warna pe si patadang taboto be ondo on manang daun. Anon huguari bana ale sala mailau. Marga ondo ibana manang daun. Ondo daun. Bahkan keakraban itu akan berubah manginang. Songunima panandahan ni jol masih patah murah-murah lupa. Apalagi kalau sudah dimakan usia. Sudah lama tidak bertemu, tidak bersuah. Pasti cipata tasukun dongat tanah asing. Toho doi bana i manang daun. Hai sonari lam jeges ibana, lam uli ibana, lam gateng ibana, bahbuasa sonari songoni ibana. Wado nagudang doa kepergumulan na songona hutanda, songona sehya songoni hubayak kon ibana. Pasti suasana akan berbeda, bahkan namanya pun kadang kita tidak tahu lagi, bahkan lupa, bahkan keakraban dang songona ujibe. Apalagi kita sudah ketemu dengan besti kita sekarang. Dia akan kita lupakan. Makanya kadang kalau di dalam pertemuan tanpa direncanakan matang dan dipajang semua foto-foto dulu dan dibandingkan dengan foto sekarang, kalau tidak ada itu mungkin kita akan kabur melihat dia, bahkan salah menilai. Nah, di bagasan Turpukon di patorang Apostel Paulusido amanginang tuhita. Bahkan bersaksi bana di adopan di debata bagas dopan andani bana tu halak Filipi. Bayangkan 10 tahun memori perjumpaan dia pada waktu tahun 49 sampai 52 Masehi. 10 tahun dia mengenal jemaat Filipi. Bahkan diperkirakan surat ini ditulis tahun 61 sampai 63. Alai di ayat 3 dokonibana, aku mengucap syukur kepada Tuhan setiap aku mengingat kamu. Dalam arti Paulus memiliki karunia mengingat yang jelas dan benar. Tuhala Filipi tidak pernah dia lupakan. Ingatannya tetap murni dan benar. Dakiai bana malupahon halak Filipi. Tidak pernah. Bahkan songon dia pergumulan di bana. Halak Filipi uji di melayani bana. Dakiai dilupahon di bana. Makanya diokun di bana tajah di ayat tolui tabereng bibil taya manginang. Mauliate hudok tu de batakku ganup wingot hamu. Ingatan dia, memori dia tetap terus menerus, tidak pernah melupakan seseorang yang dikasihinya. Ima halak Filipi. Ima karunia na parjolo na dijalo aposteli. Sian Tuhan Yesus diberikan karunia mengingat kepadanya supaya dia tidak melupakan semua pelayanan orang-orang yang sudah didoakan dan dilayaninya. Bagas do pananda ani si Paulus tuhala Filipi songoni maibana mananda Yesus Kristus sebagai guru na do ale-alena, bahkan Tuhan na si paluaibana tidak pernah dia melupakan. Ini adalah karunia bagi setiap orang beriman. Adong do dihitai ada amanginang. Daya ingat karunia mengingat itu selalu ada bagi kita. Persoalannya kita tidak pernah memakainya. Bahkan kita tidak mempergunakan daya ingat rasio kita. Ditiki ditopa hita jolma Tuhan memberikan rasio karunia mengingat sudik. Aha na di jalo hita jolmaon sien debata di bagasan nguluta. Apalagi ketika kita sekarang sudah berjaya, lalu kita tidak akan mengingat masa susah-susah kita dulu amanginang. Ditiki di huta hita, ditiki di balian hita, ditiki songoni mamarsikor nguluta. Mangan pe indahan dohot garam do sira ale habis doi.
sonari keju tatanda, susu tatanda, ahamuse stik doa kana asing. Alai molo taingo na ujui kita ketika kita susah. Dungu ita bandikon sonari na ujui marlereng dohita lau sikola, marlereng dohita tu gereja sonari. Nga berbeda angkutan Alphard, ahamuse, Terios, Fortunate, Xenia, Agia, tralala, sudai, tokinai mobil listrik, dangadong be, oli marang bensin, solar, tokinai mobil listrik, ima tatuor. Tetapi daya ingat kita tidak boleh kita lupakan semua itu kasih karunia. Idombain di bagasan turpukona manginang. Di minggu Advenon, di dokon, songon dia dohita halak Kristen HKBP na dia rahon turpukon, boy dohita pancakon Yesus di bagasan marhaba dia manomu hari ini Kristus sih. Kita tetap suci dalam penantian kita menunggu hari Kristus itu tiba dan datang. Pertama sekali asa totok homi jala polin hita diaturan ajaran sian Tuhani idokon ibanang. Ikon kajaga do ingatan di bagasan rasya syukur mandok moliate. Ima idokon ibanang. Mengingat itu dengan rasa syukur. Bersyukurlah selalu diingatkan Tuhan melalui Advent. Taingon amang tahe ngasah tita neng ujung ni tahunon amang tahe Tuhan mau lihat di paingot hodo hami asa upaya sami diri nami upaya sami jabu nami wape honami pohon natalon do bitang do sudi akal namar sinondangon akal lapuna sudi songoni do bagas semuna sonaria manginang yasdo molodang dope suruh sa RT mapayason akar rambang-rambang sude ya payas mah. Kita mengingat diperintahkan firman ini kita diingatkan kita untuk selalu mengingat dengan rasa syukur. Songon si Paulus mandok muliati do ibana tu Tuhan Allah di leon Tuhan tu ibana karunia untuk mengingat sude akas leon-leon Tuhan itu ibana. Dan dia selalu bersuka cita apa nama asa di bagasan ngoluna. Makanya dok untuk menjaga daya ingat ini untuk tetap mandok muliate tu Tuhan dengan ucapan syukur. Salah satunya jalan caranya menginang kita harus jonok de batata. Kita selalu harus dekat kepada Tuhan supaya ingatan kita ini tidak dikaburkan simbolis. Karena iblis akan merusak daya ingat kita. Tidak perlu 1%. Tidak perlu 0,5% pun dia bisa merusak ingatan kita. Supaya kita melupakan Tuhan. Supaya kita melupakan keluarga kita. Supaya kita melupakan orang-orang yang kita cintai. Supaya kita melupakan semua kasih karunia naujui silonen di bata. Iblis sangat suka sekali bekerja merusak sensor motorik pengingatan kita ini. Dan akhirnya orang Kristen selalu tidak mau bersyukur. Dan ragu-ragu bersyukur. Unang taloas simbolisi merusak ingatan kita amang inang. Apalagi tu hala inang sudi laro di bagas joroon do mungkin adong di rumah sakit do di bagas muna. Hati-hati inang, ingatan itu harus kita jaga. Jangan suka mengingat hal yang buruk karena itu akan memutuskan hubungan kita dengan Tuhan. Bohado carata mau bersyukur kepada Tuhan kalau yang kita ingat adalah hal-hal yang buruk semuanya. Bohado hita mandok tu Tuhan mau lati Tuhan mau lo nataingot sudi ya kak. Nah buruk sudi nataingot. Bagaimana seorang istri bisa bersyukur kepada Tuhan ini kalau dia hanya dominan mengingat kejelekan suaminya.
Bohado sada ina mengucap syukur mandok muliati tu Tuhan. Holan diingo sudah rasa kecewa ditik kidang dope bertobat amat tanah. Tidak akan bisa bersyukur kepada Tuhan. Yang ada kebencian dan dendam terjadi. Maka ada di bagasan Minggu Avenon didokon, ingatlah dengan rasa syukur. Paulus bukan tidak pernah mengalami gelombang badai kehidupan. Dia pernah difitnah, dia inayat, terkurung, terpenjara, dan terisolir. Tetapi dia tidak mengingat yang pahit itu. Tetapi dia mengingat, tong doho Tuhan, hodo dongak, hodo parmahan dia, hodo ali-aliku Tuhan, hodo Tuhan na mangalin ngolu. Nang pesongon pahit ngeluku naujui satu nuaing ale hodo Tuhan. Makanya orang yang selalu mengingat hal-hal yang baik, dia akan mampu untuk mengucap rasa syukurnya. Songonima dihamu amang. Dang boy sukses samu marlas ni roha. Molo ingatan itu hanya mengingat kejelekan istrinya, kelemahan istrinya, ketidakberdayaan istrinya. Dang boy hamu marlas ni roha di Advenon. Ale molo dingot hamu do songon dia doa kaina tamboi. Burju. Ringgas. Olo mar minggu. Ringgas martangiang. Manang ape na sautiki. Syukurilah itu supaya bisa bersuka cita. Imana parjolo. Paduahon. Di bagasan turpogon, di dokdo tuhita, jala diondolhon apostel Paulus bahwa untuk menjaga hahomion manang kekudusan kita dalam menanti kedatangan Kristus manang sediari peibana roh, tetaplah berdoa dengan sukacita. Berdoa amanginang dengan sukacita. Jangan berdoa di dalam marah. Jangan berdoa di dalam rasa takut. Jangan berdoa di dalam rasa geram. Alai martangiang madi bagasan las niroha. Karena sukacita adalah dasar yang paling kuat untuk menuntun kita tetap berdoa. Hosatta doi na martangiang ia manginang. Hosatta doi. Beri kamu mah, orang bernyanyi bisa aja dia membohongi dirinya. Misalnya molota tabigi aka ende aka dunia ya, lagu-lagu yang seakan-akan dia bahagia tapi kenyataannya tidak bahagia. Kaulah segalanya bagiku. Alai lagi baru berbadai bana. Dipikir halak dia lagi baru jatuh cinta, padahal lagi mantahe. Tetapi kalau di dalam berdoa, siapa bisa mau bohong? Tidak bisa manginang. Ai molong ngatodok Tuhan. Ale Tuhanku. Tuhan, berengau Tuhan. Asiroham Tuhan, baluham Tuhan. Pargogo ya Tuhan. Nah godang do Tuhan, si taonon, godang parukilon Tuhan, godang utakku Tuhan. Iya kan? Berdoa itu jujur. Godang utakku Tuhan, aledang do pehugar Tuhan. Ajar ya Tuhan, tugu-tugu ya Tuhan. Kalau orang berdoa tidak bisa bohong di dalam perasaan hatinya, suasananya. Kalau bisa bernyanyi dengan lagu-lagu dunia, bisa saja kita membohongi diri kita. Seakan-akan kita bahagia. Atau kita nyanyi dengan lagu-lagu melankolis supaya orang tahu kita bersedih. Tapi ternyata kita tidak bersedih. Songon aka artisi, dia bisa menyanyikan apa saja sesuai dengan request permintaan penonton. Lagu apapun. Hidup. Lagu apapun. Molo matua sogotau. Oh, aledang ditongos-tongos uang Natal natu-natu tuan di hutang. Oh, dumangan. Oh, songo ni majago na ibana.
Ale nga pigahali di wea. Madia do neng manur mandar huau neng marnatal. Tongos jolo 200.000 petaho. Ale moli suruh mar songuni mah. Orang bisa kita bohongi dengan nyanyian kita, dengan sikap kita. Tetapi kalau di dalam berdoa, siapa mau berani kita berbohong? Karena ketika kita berdoa, itu suara kita, hati kita, semua gaya kita sampai ke sorga. Maka dok, berdoalah engkau di dalam sukacita. Jala songoni masih Paulus diganup tangiang ibana, ditiki marende ibana, ditiki martangiang ibana. Dasarnya adalah ikon marlas niroha. Ende 210 ditiki diciptakan di tahun 1876 oleh Philip Paul, dibukin di tahun 1876. Dia menyanyikan, ini nyanyian dan doa Paulus. Dung sonang rohaku di ban Yesusi porsuk pehu. Iya, dia menderita tapi dia bersuka cita. Dia berdoa dan bersuka cita. Hanya dia dan Tuhan yang tahu amanginang, tidak ada yang tahu. Dan Philip Paul membuat doa Paulus itu menjadi nyanyian pujian yang suka sekali dinyanyikan oleh kita HKBP. Ido tangyang ta, ido sombat ta, pujiat ta maradopon Tuhani. Porsuk peta tahun disi asal ma Yesus dongata, sonang dohita, dang mago, tondita, nang pe daging tamar sahit. Sonang kita di bagasan Tuhan. Makanya mau ta begin akin ende punguan ina. Maranata, roh Tuhan, amin say, tibu maro. Berarti marnatal nang pedang margati pahian laso marlaso hatenang. Iyalah. Setuju kan? Iyalah, jangan karena harus ganti pakaian. Kita bilang sama anak-anak kita itu, ya kita bernatal dengan kesederhanaan. Yang penting bersuka cita, berdoa, memuji nama Tuhan. Iya. Maranatha roh Tuhan, amin say, tibu maro. Nang pe sawotik hepeng, unang marung tate. Nang pe setoran dang jelas, unang muro kate. Janjinya inang? Iya. Karena kita merindukan, doa kita merindukan Tuhan yang datang. Ido amang, ido inang. Do songon nakin endesian punguan ama, mau lihat mo. Songon dinamis lagunya itu ya. Puji ho ale debata. Molo songon nima ende ni punguan ama. Molo tak aja pemangan dung keluar minggu non, dus dibon hita non tu inganan na tabo-tabo. Itu kan? Puji ho le di boto. Eta mangan si dungon. Pasti itu nada taboido di bonan. Itu. Ale molo asing endeni ama, hati-hati jangan minta apa-apa. Dalam arti nadidok turpukon, berdoalah kita di dalam sukacita. Jangan sampai putus kita dalam berdoa. Orang yang tidak mau berdoa lagi, berarti hubungannya dengan Tuhannya lagi ngali, dingin. Dan Tuhan menantikan kita untuk berdoa. Karena doa itu tidak terukur panjang luas dalamnya. Doa itu bisa sampai ke sorga, sampai kepada Tuhan kita. Dalamnya laut bisa kita ukur, luasnya samudra bisa kita ukur, tingginya langit bisa kita ukur. Tetapi doa tidak bisa kita ukur, karena doa itu jangkauannya sampai kepada Tuhan. Makanya martangnya kita, mulo marlas niroha. Martangiang ma molo pe porsuk rohata martangiang ma amanginang sasaat doi
sahat doi tu Tuhan Yesus Kristus. Maka dikatakan tetaplah berdoa dengan bersuka cita. Patoluhon diondolhon turpukon tu hita didok untuk menjaga kekudusan kita di dalam penantian kedatangan Kristus itu. Ido ibana persekutuan dengan Injil harus terus menerus, to be continue. Bukan saat ini saja, bukan hanya untuk besok menang haduan. Alai dokon terus dang boy terbatas. Persekutuan kita dengan Injil terus menerus. Dalam arti yang manginang nedokson manang AHP tujuan ni ngolut tanah mangulun, manang AHP target muna manginang di bagasan ngolu menaon do tahun nang roh, manang AHP na di parsita di bagasan roh muna manginang nang songon dia pe kondisi ulaon ni ngolu muna sonari. Ingat, harus selalu sesuai dengan firman Tuhan, tidak boleh di luar konsep Allah, supaya kita hidup berbahagia. Orang yang hidup di luar konsep Tuhan, dia akan selalu gagal, gatot, gagal total. Jadi jangan coba-coba merubah haluan. Jangan coba-coba merubah haluan kita, karena kita manusia Tuhan. Nani to pada batado hita, gabe anakna do boruna. Bito padohita ima godei Tuhan, kita menjadi alat Tuhan. Tujuan kita hidup diciptakan Tuhan, manusia diciptakan Tuhan pada hari yang ketiga untuk melayani Tuhan. Tajah di konfesi HKBP, tujuan Allah menciptakan manusia adalah untuk melayani Tuhan. Maka dok hamba dohita martohonan manang so martohonan kita, hamba Tuhan kita. Kita melayani Tuhan dalam berbagai profesi, dalam berbagai tingkat kemampuan, karunia, talenta manang AHP. Dari mulai anak kecil, remaja, naposo, akan natoras, sudah akan tua-tua. Tujuan kita adalah tetap harus bersekutu dengan Tuhan. Karena semua tujuan, target, cita-cita, hidup kita, hibul doa manginang, ikon ingoti, harus sesuai dengan firman Tuhan. Baru kita akan mendapat kebahagiaan. Ala ujung ningoluta ikon sah dohita tu sambulu ningoluta ima surgo hasonangan. Coba kita lihat orang yang coba macam-macam ingin keluar dari konsep Tuhan, dia tidak akan bahagia. Dang parjambar ibana di hasonangan sogot. Maka dikatakan bangunlah persekutuanmu, biarkan Tuhan menempahmu. Songon pandai bagas seperti seorang tukang tembikar. Dia memegang tanah liat yang berlumpur dan diberi airnya, lalu dipukul, dihantam, dipijak tanah liat itu, dibentuk. Dungi gabe argama songon vas bunga. Dan dia berharga. Biarkan Tuhan mengodok-kodok kita. Dan biarkan Tuhan membentuk kita. Saguru di bahanado sudah ngolutta. Yang tetap yang diinginkan persekutuan kita dengan Injil. Ikon tok tong do. Ikon manotong doa manginang. Tidak boleh. Di luar dari konsep Tuhan. Dan jangan coba-coba keluar dari konsepnya Tuhan. Karena dia yang punya semuanya ini. Aleta bering mah manang ise na hibul rohana mga pehon ngolu na tutuhani say diramoti di batado di lehon jambar hangoluan las ni roha tuibana doho tua kapino parna sogot. Yang keempat, dipangido turpukon tuhita ditiki memasuki minggu Advent na paduan didok ni bana. Tetaplah tahan uji dan tetaplah berbuah. Marsi hohot maho manang AHP na masa di ngolum manang godang akan cobaan godang-godaan nadong sili berganti roh tu bagasmu tu ngolum tu parkerejomu bahkan tu dia pe ikon marsi hohot tetap teguh kalah imanmu, tetap menjadi manusia yang tahan uji. Dan tetaplah marparbue ramos
parbuem gabe tonggi parbuem imai dokon di bagasan turpukon ikon tok tong ramos berbuahlah berbuah banyak jadi berkat. Makanya manginang untuk menjadi orang Kristen itu harus bisa memilih yang baik, jangan mau ikut-ikutan ISIS, ikut sana ikut sini, mana yang banyak jumlahnya ke situ, sedikit tidak mau. Sarupa do hita mau lembang memering restoran di dia ribu-ribu di sini hita masuk padahal dang adong bekursi di sini. Ada di sini sepi-sepi dang ngolo hita, tak anggap doi dang tabo lopa-lopana. Jangan menjadi orang Kristen yang ikut-ikutan. Alai turpuko mandok, jadilah engkau menjadi punya prinsip, bisa memilih. Jangan menjadi orang Kristen status quo. Inang pendeta, saya kan tidak jahat. Iya, tapi tidak baik kan? Dia tidak jahat, tapi juga tidak baik. Bagaimana itu manginang? Dia tidak jahat memang, tapi tidak baik. Jadi di mana statusnya ini? Tidak jelas bukan? Firman Tuhan katakan, ya, tidak. Di luar dari situ berada dari koridor si jahat. Orang Kristen harus bisa memilih. Pilit mana dumenggani, saya pilit mahangoluani, asa mangolu homuse, dohot tu pino parmu sogot. Pilih yang baik, yang benar. Ido Kristen na sejati ya manginang. Jadi orang yang kudus itu bukan berarti dia harus bertapa, tidak makan, tidak minum, atau menghindari, atau menyingkirkan diri dari orang, asa homi ibana, asa badia ibana, dang songoni, dang boy, kono lecet manang aha, dang boy di tiup hala, dang boy, dang songoni habadion. Tetapi orang yang kudus itu adalah orang yang kuat tahan uji dalam imannya. Tapi dia akan mengeluarkan buah natonggi, ramos parbuena, seperti pokok anggur, ramos. Sepanjang hidup Yesus, kepada siapa dia kita lihat tidak bersahabat. Semua dia sahabat. Orang baik, orang yang merasa kudus, ada orang jahat, bahkan orang yang berdosa pun dia mau duduk bersama. Tetapi dia akan menjadi pembawa sinar terang. Primus et peccator, menjadi berkat, mempengaruhi orang. Di sido hamomion ni halak Kristen. Makanya dikatakan HKBP itu adalah gereja yang inklusif, bisa membaur kepada siapa saja. Tidak eksklusif, tetapi inklusif, menjadi berkat. Gabe pasu-pasu. Itu portibion. Jadi orang Kristen punya prinsip memilih yang baik. Hanya satu amanginang yang tidak boleh pensiun. Jabatan bisa pensiun, umur bisa pensiun. Kesenangan bisa pensiun, maradi do sude, dang adong hoti. Alai na dianjurkan di bagasan turpukon adalah kita tidak boleh pensiun untuk berbuat baik. Walau boy sampai hembusan terakhir amanginang tetaplah berbuat baik. Walaupun kadang-kadang orang baik itu tidak diperhitungkan dunia ini, tidak apa-apa, no problem. Tapi Tuhan katakan, marsi hokot maho mangulaw na denggani. Saya burju maho rasi rasa satu ajar. Ido pasu-pasu hata ni Tuhan ditiki dia pehon hata di ayat sidita. Saya burju maho rasi rasa satu ajar ni ngulung. Jangan pensiun berbuat baik. Sampai tua amanginang akan tua-tua aku dison. Sampai ubanan sak uban sude ngekiribut sude. Dang boy betegak kita mardalan, ngomar tukot. Mangopeak di podoman tetaplah berbuat baik. Sampai Tuhan datang menjemput kita, tetaplah baik. Biar nanti kita dipanggil dengan nama yang baik. Idombain dokon, keran air tidak bisa mengeluarkan air. Ama pengalaman agak lucu doon, alay dang mailaw
menceritakan. Di hutan kami mendua mas. Tiki Roma air bersih di pemerintah, di Leon ma air bersih. Alas salingon, orang ditaui masih maridi, si cuci piring, si cuci abis, si basude, tu horbo, tu pinan, sude, madisi, sude. Makanya mulu marende hita, hus. Berarti naro akan hasing mai. Dungi Roma pemerintah di Leon ma air bersih. Di pajonjong ma ember tong na balga. Dungi dibahin ma keran. Molo sumbangan dari pemerintah pastikan uli do barang na kan. Tong, keran semua. Dibahin ma di jolon di jabuni. Na tua-tuai. Baru orang ditakku keren nih. Ditakku. Ala memang ikon adong do misalnya di lehon sosial misalnya untuk perawatan air bersih. Ale adong dang ulo mangalean. Biasa do ikan. Adong dukan songon jol mau menikmati, tetapi untuk memberi tidak mau, tapi mencuri lagi, kan gitu. Itako makerani dibuat, digati muse, itako muse kerani. Biring mana? Biring mah, iputar-putar keluar air, mang tak-takko makerani. Ipikir ribana, molo itako kerani, dibahin tu jabuna, dibahin muse, bahasa kotor, bahasa marbutak. Wah sedang keluar air. Oh, ale hubirang tu hari dibahin nasida. Keluar air bersih. Itakku muse 1-5 hari takku tuh. Nah ditadok di bagasan nih. Keran air tidak bisa mengeluarkan air. Tapi keran air bisa mengeluarkan air ketika dia terhubung dengan selang yang dihubungkan dengan sumber air yang bersih. Kita manusia Tuhan, kita mau bersih, ikon badia do hita, dia do pani Tuhan, ale molo dang terhubung hita doho mual hanguluan ima Yesus Kristus, dang bias hita. Makanya yang menyucikan kita, memangaliun habadiaon tu hita, ima Yesus Kristus. Nungatos hosana di hau benar silangi, ngasai sude, tos hosana, sai, nungasai. Dia yang membersihkan kita. Dan kita terhubung dengan baptisan kudus itu. Kita terhubung dengan sakramen yang 2 tadi. Perjamuan kudus dengan sakramen baptisan kudus. Kalau kita sudah terhubung dengan Yesus kita, Tuhan kita, maka kuduslah kita. Songonima dihamu keluarga, walu keluarga, mambuan dak dana poso-poso, tua dopan di bata, asa di pasu-pasu. Dia ketika dia dibaptis, dia menjadi anak Allah, bukan anak dunia lagi. Dan dia tercatat namanya di hadapan Tuhan dan di hadapan gereja secara administrasi. Dalam arti dia anak Allah, boru ni di bata. Jadi dang lomo-lomo rohamu non marsogo tamanginang mamastap manunjang mangahai bana. Ingot hamu padan muna anon ditiki husukku tuhamu. Naolo dohamu mambuani bana tuha porsen muna. Tang bertanggung jawab hamu disi. Naolo dohamu mangajari nasida, mamemehon nasida di hatani di bata. Ikon diulahamui. Naolo dohamu mangarahon manaruhon nasida tu parpunguan yala Kristen tu gereja. Ikon ido tugas do tanggung jawab muna. Itu bukan hanya anak mamanya atau itu bukan hanya anak bapaknya, tetapi anak bapak dan ibunya, dan dia anak Tuhan. Terhubung dia di dalam baptisan, hidup dan matinya dalam Kristus. Dungi ditikinata lano namanginang ingotina unang hita hiling-hiling lau mardalani. Sakramen perjamuan kudus mahita jolo di gereja. Baru pe hita lao tu Singapura, tu Malaysia, manang tu dia pe gogoni hepeng tai. Tetapi ingatlah ketika tanggal 25 kita stay di gereja, mari kita menerima sakramen perjamuan kudus dimanapun, di gereja manapun silakan. Tapi kita harus menerima ikon taingoti hido asa toktong sakabona supaya kita tetap terhubung
dengan sumber kehidupan kita, yaitu keselamatan, pengampunan, kehidupan yang kekal, dan kebahagiaan di dalam Yesus Kristus. Ingat amanginang dang sola gogo ningolon. Tidak, kita hidup tidak hanya mengandalkan kekuatan kita. Tidak akan bisa. Alemolo tetap terhubung hita dimual hanguluani ima Yesus. Badia mahita. Dengan mahita. Sonang mahita. Amen. Martangiang mahita. Mauliate male Tuhan nami hata nabadia na hujalohami di minggu Advent na paduahon. Saya manotong matuhan ho menjagai rohado pikiran nami. Asa tuktong marsi hohot hami di habadian mi Tuhan. Mariete hata ni Tuhan kami marsi ajar hami. Jala paingoton hami asa tuktong hami Tuhan maraporusan holan di bagasan kuarpu. Jadi ahape nama asa di bagasan ngulun ami ikon gomos hami martang yang di bagasan las ni roha. Jala ikon toktong hami Tuhan mian di bagasan hatami nagabe mual hanguluan diam. Jala ikon ramos parbue ni holong nami haporsen nami Tuhan. Asa tarida hami songon bangso ni di bata. Na toktong mangihut unduk tu hatami Tuhan. Apehon mapasu-pasu mi Tuhan tu sudi ruasmu tu sudi kana porsia. Asa toktong ingot pasahaton dirina dua depanmu. Ai hodo raja nami, hodo hapurusan nami, hodo Tuhan nami. Jala di bagasan tikompe Tuhan martangnya kami. Ima dia cara pasahaton walu poso-poso tua depanmu sian walu keluarga. Apehon mapasu-pasumi Tuhan tu poso-posoi. Asa toktong hibur magodangi. Dada jolma nabiar mida di bata unduk tu naturasna. Jala asa gabi anak dot boru namarlas ni roha na toktong obas ibana di bagasan parnguluan na. Jala toktong Maria yaton dina Tuhan lamanjo guarmu di bagasan tangyang ibnasida. Suang-suang ni ma Tuhan Yesus di bagasan tikion martangyang dohami tu keluarga sebagai jemaat yang baru na masuk nasida Tuhan tercatat secara administrasi. Ima keluarga Boy Morer Hamonangan Situmorang Dohot inangi Teresia Maria Gunawan. Sehoma toktong manupahilas di roha di nasida asa gabe ruas na toktong undut tu aturan dohot tu hatami Tuhan. Asa toktong Maria yaton dinasida Tuhan lepas sangapon guarmu. Suang-suang ni musi Tuhan martanya kami di sada keluarga Tuhan nahona RPP manarupa maning pamicangon ala ni maralo tu aturan do patik ni debata ima Andre William inangi seho matoktong mamasu-masu mangulin gogo tu nasida asa marsi ajar nasida dia kehaurangan na Tuhan jala toktong olo nasida diramoti marhiti akahata ni Tuhan ditangyakon di parmahan ni Tuhan jala diujungan non ditanda nasida akahaurangan dosa nasida suang-suang ni ma Tuhan mauliate rohanami ala bergerak do sada kegiatan sosial Tuhan na dipatupa Dewan Diakonia HKBP Keramat Jati dohos aka seksina seksi sosial seksi kesehatan seksi kemasyarakatan Tuhan na borha nasida diari nasalpu ima tuaka dengan nami di Cianjur ima terdampak gempa di san do sudi aka naposom Tuhan na borhat jala maras ni rohami Tuhan apehon mapasu-pasumi itu sudi akadungan nami jolma di san do tu akadungan saporsian molo adong di HKBP Cianjur asa toktong pos rohana sida tu Tuhan ai molo di luas ho Tuhan akan masa di bagasan ngulu namion pas di do rodo asini roha na toktong maringan di bagasan ngulu nami asa unang mabiar unang olsoan nasida Tuhan adong do toktong mangaroro nasida. Jala di bagasan sadarion pe Tuhan toktong kami pasahaton sudia ke keluarga nami na holong kami akar ruasmu Tuhan na di bagasan parsahiton di bagasan pemulihan
Ima amang situa STR Siregar, nyonya sintua HA Simatupang boru Sormin, nyonya sintua SM Nainggolan boru Raja Guguk, nyonya Hutagalung boru Simanungkalit, nyonya HA Aritonang Lince boru Simorangkir, nyonya Panjaitan boru Simanjuntak, nyonya Manurung boru Silitonga, Nova boru Situmorang, nyonya Tesian boru Tampbolon, nyonya Sirait boru Sitorus, nyonya Marpaung boru Purba, Sitorus, nyonya Sidabutar boru Sihan, Marlina Agustina boru Sipahutar, Janusi Sianipar, nyonya Sintua Simamora boru Aritonang, Daud Panjaitan, nyonya Sirait boru Simanjuntak, Halundang boru Siregar, nyonya Pangaribuan boru Samosir, Situa EM Butar-Butar, RS Pardede, Situa F Aritonang, nyonya Gultom boru Tambunan, nyonya M Tambunan boru Simanjuntak, nyonya Sintua Pardosi boru Panjaitan, nyonya SBP Siregar boru Sihan, BMP Marpaung, Situa LA Siaturi, nyonya Tambun boru Sibuya, nyonya MS Sipautar boru Hutagalung, Anton Sian, nyonya Manihuruk boru Situkir, TN Sitorus, nyonya Siregar, Vesti boru Siaturi, M Pardede Saud Sitorus, soang nima aka ruasmu Tuhan na pihak di podo manasida di rumah sakit ima, nyonya Sitanggang boru Manalu, nyonya Pardede boru Sibuya. Apehon mapasu-pasu mi Tuhan paherbang matanganmu mangaramu ti daging dokton di nasida asa tu mi Tuhan mahalum pakilan nasida jala toktong Maria yaton dari sida lao marsomba tua depanmu Tuhan Yesus. Pasiko masudi aka ulau naka program-program do sudi aka panitia musenadong di Huriamon ima panitia Natal asa toktong hobas nasida pargogoy nasida Tuhan lau patupaon sudi aka ulan nasida di hari Natal boy dengan saluhu na Tuhan pasu-pasu mapanitia nami amay na nami na mangula di Huriamon Tuhan nang songoni Tuhan dia kapakobasyon di persiapan Natal kategorial di Huriamon dohot di resort pe Tuhan ho matuktong mama sumasu sudi aka panitia na dipilit asa tuktong marlas ni roha nasida lau mangula aka ulon nasida moliate ma Tuhan sesama dosa nami asa tamahami di depanmu di bagasan Yesus Kristus martangya kami Tuho. Amin. Tapuji ma Tuhan talas tapa punguma peliata. Hamuna hamu parohai nang dodo tu hamuna pasai hondo sai rosian gijang do manikir si pangolon nina sahajol maon naik buat tonado. Solomona pada masa
bongo tu rohata ipena tau sabatna mabalina sude. Serepon naing topo tonado paroha jungkaton sai alonado paroha nature na unduk di hatana na olo toguona ni topo Jesusi. Siroham Tuhanku para demawon majakon tu rohaku ohatu waonhon mongoti rohakon isi maho maringan sai homale Tuhan na bodau tok tok. Rohamuna hamu parohai naurodo tuhamuna pasai hondosai rosian gijangdo manikir sidang olon nina sahajol maon nang bau aton
tu hata sonari masuk mahita tu acara pandidion nabadia tualu poso-poso tapuji ma Tuhan sian buku ende nomor 146 ayat 1-2. Yesus nan terdiri do poso-poson sai Roma melaligi Uhud manjalon di boana torasna nasida betuson ay naik pasatona tuhodak danako martang yang mahita ale amanami na di Banua Gijang narodo hami tu jolo mambuan akka dak danakon seasi maroham jalo manasida gabi anakon pasu-pasu jala pargogoy manasida mangiai hanguluan sogot maritehiti Tuhan Yesus Kristus amin tabigi mahata si paingut atong hamu akadongan namambuan danak si didion tangon hamu mahata ni Tuhan Yesus lau mahamu tuliat portibion ninna mandok akka sisianna podai maha salut bangso di hamu manasida tu bagasan guar ni di bata ama dohot anak dohoton di porbadia ajari hamu manasida mangaradoti salut na hutonahon itu hamu saya ingut mah saya dong anakku do hamu ganup ari rasi rasa ro ajal ni asianganon manangisin na porsia dohot ni didi dapotan hanguluan alay na so porsia ona uhum sogot tangon hamu ma dohot hata na tersurat di surat ni si Markus adong ma akan namamboan dak anak Tuhan Yesus asa dijama ale dipisang akka sisianima namamboan ni jadi dung di ida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma luasamu ma akan dak danakiro tuau unang oray hamu nasida ay dia kasi songonido harajao ni di bata natutudo na hudok konon tu hamu manang isepe anggo sosongon dak danak ibana manjalo harajani di bata dang bongot ibana tusi dungi dihaul ma akada danaki dia pehon matanganna tu nasida mamasu-masu nasida sonari hati ko kamu majolo hata hapur setai rak mahamu sada duaya au korsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosa na tumo palangit dumatano au korsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhan ni si Maria naga begabean sianton di porbadia andorang suatu Tuhan ido tu hatta na tumau na bernit di panghuman ni Silatus nama tetar paja loibana di hau pinar silang na tua tu Banua Toru dong ditano na mulak mangolu di ari patonuhon nama naik tu surgo lau budul tu siamun debata Jehovah ama naik pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanohon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au korsea di ton di porbadia jala adong sada huria na badia huria atau kami halak Kristen akan nabadia dohot di asesani dosa dohot di hatai namando mulak mangolu sogot daging mihalap nang mate dohot di nasora sudah amin atau adu sihamuma hata nasuk konon parjolo di pangido hamun waing di dion akka dadanakon tu bagasan ni haporsian muna alusna di pangido rohana paduahon beha na olo do hamu mamodaya na komunaon asa diboto jala diuto nasida hata ni debata alusna na olo do patoluhon na olo do hamu marsuru nasida tu gareja
dotu perguruan ni Kuria Protestan asagabe ruas na mangut na sida di Tuhan Yesus Kristus alusna atau tapasaat mana sida tu debata marite-hite pandidian na badiai romahamu. Ale Nathaniel Zevanya Hasudungan Marpau Hudidi maho tubagasan guar ni debata ama do tubagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus do tubagasan guar ni tondi porbadia amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habongot mon satu bagasan rajon debata ro di saliling nililingna amin. Ale Timothy Emmanuel Martinus Sitanggang Udidi maho tubagasan guar ni debata ama do tubagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus do tubagasan guar ni tondi porbadia amin. Saya dipasu-pasu Tuhan debata maho di hababot mon satu bagasan rajau ni debata ro di saleleng ni lelengna amin. Mana namanya? Ale Lemuela Emunal Nera Udidi maho tubagasan guar ni di bata ama do tubagasan guar ni anak Tuhan Yesus Kristus do tubagasan guar ni tondi porbadia amin. Saya dipasu-pasu Tuhan di bata maho di hababongot mo satu bagasan na rajau ni di bata ro di saleleng ni lelengna amin. Ale Risela Melani Sitinja Udidi maho tu bagasan guar ni di bata ama do tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guar ni tondi porbadia amin. Saya dipasu-pasu Tuhan di bata maho di habongot mon satu bagasan rajau ni di bata ro di saliling ni lilingna amin. Ale Sainet Emelin Romauli Udidi maho tu bagasan guar ni di bata ama tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus tu bagasan guar ni tondi porbadia amin.
Sa di pasu-pasu Tuhan di bata maho di habangot mon sa bagasan rajau ni di bata ro di salele nilelengna. Amin. Ale Adrian Giovanni M. Simanjunta. Di maho tu bagasan guar ni di bata ama. Tu bagasan guar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Tu bagasan guar ni tondi. Sai di ramot Tuhan di bata maho di habawat monsa tu bagasan rajam di bata. Ro di salele ni. Amin. Ale Jasmine Emilia Naomi Sia. Udi di maho tu bagasan guar ni di bata ama. Tu bagasan guar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Tu bagasan guar ni tondi urbadia. Amin. Saya di pasu-pasu Tuhan di bata maho di habangut konsa tu bagasan rajau ni di bata. Rodi salele ni lelengna. Amin. Ale Jocelyn Miracle Taruli Pangaribuan. Udi di maho tu bagasan guar ni di bata ama. Do tu bagasan guar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar ni tondi porbadia. Amin. Saya di pasu-pasu Tuhan di bata maho di habangot monsat bagasan rajon di bata. Rodi saleleng nilelengna. Amin. Martangi yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami maritihiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga upasat hami akka dadanakon tuho. Jalan jakon hodo nasida gabi anakmu maritihite pandidion na badiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabi panean di hanguluan na saleleng ni leleng na. Asima roham do diakka na toras nida danakon. Saya pargogoy jala ajari mana sida manugu-nugu dak danakon tuho. Asarap nasida taruli di akka arta ni harajaanmu. Amin. Kundul mahamu. Marende mahita siandukende nomor 147 ayat 6 tatangnya kon mapiliata. Saat maturo kami Yesus pangi doa nami Togu itu surgawi Sayoloi masakap nami Warnai oh Tuhan baik tubuhku hangolu
Yata tua dopa ni debata martangi yang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang hodo hararuani saluhu silun lehon na denggan do nasa uli bahasa namaliutus. Hupasat hami masian dan mituan pelenami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw para se kami pelanon. Patimbuno na rojon mo ditong-otong ani huriam do di portibion. Buhay, marohan nami maritihiti tondim. Asalamutan da hami gudang ni silanon mitu hami. Asalam girgir hami mandok muliate tuho. Marihiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say ro maharajonmu, sesat malomo ni roham di Banu tongon songon Banua Gijang. Lehon matu hami sadarin honduan siapari, se sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami togihon tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Bohina tuho jala sima rohana midahu. Di dopak kon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di parsar madamena tuton dim. Huriani tuhata amang inang sian hami sude parhalado AKBP Keramat Jati pasahaton tuhamu selamat arfen napaduahon selamat hari Minggu horas madihita tu keluarga tu jolo mahita lau berfoto. Kita mardalani di dalam laut surgoi. Sai Yesus mata baidongata nilas di rohar sakpe. Sai tiop mata kong tangana tagihon soaranai ihuton matok tong lakana nadegan pamainanai lam atu satama pambaina lam tiur mabogastai taha holongi
baibana para siloha boloni awale Tuhaku salelengau di tano rodina tos musehosaku sai pargogoi maau tok tok